ձեռաց սուրբ աւազանին, լուանաւ զհնութիւն մեղաց մերոց, եւ նորոգի լուսով շնորհաց քո։ Եւ սոքա միօք հանդերձ փառաւորեսցեն զՀայր եւ զՈրդի եւ Սուրբ Հոգին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Բոլորս շուռ ենք գալիս դէմքով արեւմուտք։ Հրաժարիմ ի սատանայէ եւ ամենայն խաբէութենէ նորա, ի պատրանաց նորա, ի խորհրդոց նորա, ի գնացից նորա, ի չար կամաց նորա, ի չար հրեշտակաց նորա, ի չար պաշտօնէից նորա, ի չար կամարարաց նորա եւ յամենայն չար զօրութենէ նորա հրաժարելով հրաժարիմ։ Հրաժարիմ ի սատանայէ եւ յամենայն խաբէութենէ նորա, ի պատրանաց նորա, ի խորհրդոց նորա, ի գնացից նորա, ի չար կամաց նորա, ի չար հրեշտակաց նորա հրաժարելով հրաժարիմ։ Հրաժարիմ ի սատանայէ։ Բան չկա, մի բաժանի խօսք։ Գայանէ սուրբի նկարն է, որի անունով կոչվում է այս եկեղեցին։ Աստուած բոլորիդ նպատակները կատարի, մի քիչ էլ իմ որբերին օգնեցէք։ Աստուած ձեր հետ ըլլի։